Pipi, sia namo tadi? Iya. Oh, atau Sophia, Sophia. Iya. Sophia, kok Sophia, iya, batang sangka tu. Sophia, ya? Iya. Oke. Lagu awak Bujang Marando. Bujang Marando. Yang masih marando, nan masih marando, nan di muko pado Sophia. Awak kok suruah ka balik. Kacau tu, kacau tu. Andeh, dalam apa marando dia? Goyang, Bu. Versi special. Ado yo salah, ado cinangko, nan kanduang oi raga-raga. Di dalam piiriang lapua bolu, ado pulo. Oi, alah batui ati den tibo dalam iyo. Biak babaliang marando juo ujuang-ujuangnyo. Raga-raga tu, ya. Oke, ya. Oke. Oke. Itulah persembahan Apak Baruak jo Mak, Apak Baruak jo Mak. Apak Baruak jo. Maaf, jo Mak Baruak. Baruak. Oh, alah gua alai, ya. Alah gua alai, Mak. Novia. Apo tu, Mak? Ah, potong tengok jadi jo ratok Pasaman gitu dia. Ah, ratok Pasaman, ah? Ah, jadi. Bakamai lah. Agak pantun ciek lo. Apo tu lah pantun ni? Tapi ratok Pasaman dia pantun ciek. Bakandak ratok Pasaman, dah Sutan Batawi sadang marando. Lah bosan denai lah bosan, di nan tarang jo kecua juo. Alah rami urang nan datang, ari ujan udaro dingin. Lah banyak kampuang nan mamak jalangkan, di siko bungo mambaliak kain. Balehkan, balehkan. Balehkan. Boleh. Ah, baleh, ndak boleh. Baleh. Ah, tu. Marangan bak bunyi. Baraja lo, kan? Pariaman, balangan-langan. Ah. Langan. Ada. Diam sek tu. Ah. Alah sampai situ je, Mak. Ah. Jawi baranak, kabau manyusu. Kambiang manyusu. Ini sedih tinggi ni. Cari kambiang manyusu juga, eh. Iko ratok nan paliang gambira lah, ratok Pasaman. Dan Sutan Batawi kan dak ado rajo. Ndak. Nah, jadi tukang dendang saduang suruah naiak pentas. Alah. Balehkan. Untuak muncuang pakanyo, jauahnyo dari alah den turuik. Oh, balaki mak adiak kironyo. Hai, jauah den alah den turuik. Hai, balaki mak nyo biak kironyo. Taruih ami-ami, lalang kuku-kuku. Biaknyo nak balaki di awaknyo sulik maparalu. Ayah abinyo, lun tantu jo abang laki urang di bidainyo. Agak-agak inyo balagu, lah piciak awak dek manantinyo. Macam dia elok lah tampak tagu, raso tabayang lah tambudinyo. Macam dia elok lah tampak tagu, raso tabayang lah tambudinyo. Acok-acok lah buruak ko tagak baduo, ah. Bosan urang ko, nan rancak lah. MC. Oke, terima kasih, Mak Sam. Iya, iya, kan. Jangan tambah laki sudah kan, ya? Indak, Mak. Ya. Sudah, sudah. Eh, ini urang bilang laki, Pak.